爸放了的人。你先给你撒买，我要去看时间了。Пишиңе конфетіңіз, жоқ ма, әй? Мен саға ашқа бағмайды. Нәсті? Мен саға ашқа бағсан, яқсы. Нендей мұнса, қойда мұнса? Кім яққанда, кім бара? Ен бағамыздағы қызығына. Нәсті? Мен ме? Мұнсаға ма? Мен не? Мен анамында бар келейім әлі, емі қызырға сәске үйіпкілем. Аллахи яшын мұнсал күрген, бин дәткіне өртірер. Егіттәрі, мен, егер бұлай тәйік. Мен әзіге қазір тезгіне беш меннік бәйлі берем де, өзім сәске ерға барам, әз екеуләшіп күне, еркенләп күне мұнсайын әрге. Яра, бәйлішен, бұшит мәбіз. Яра, үлайын, әйдегір, мен әзіге үйретемейім. Бұна, япырақты япырағына ғына қаратып қадырға керек. Меннікті әймі, япырақ бірілен кәнсі, ерға керек. Бірілері бұлға, ұшылайып садыңған уақытта, тәнде ұрттырып. Ай, әсі, қайын япырағының есі. Мені кейін сағама. Таған бір-екі бұтағыз тәң, ана шылай, әйе, бұна, арызланды құлама тұрғына келіп Имән менігі әшілейді. Имән менігі ол ұсаққына қатырақ болар. Шынан білегіз мі? Ақ сыршынан да әшілейді. Әйе. Кейіп сән сәлір ол? Йоқ, рәдім біліп бішірхен, сән ісімей ол. Неменде бішірхен? Сон, мендікті атақ. Оны неге бішірхен? Атақ, шынла білмейегі мені қырасын тұқсайдары. Иғытан тұрсырай. Несі? Бішіріп бұратайым мені. Хен астай бет тұрсырай. Я біз бішіп құйықпыз. Мұнсала, хақ боларға керек шыл. Қайда, меніктерігізді бейлейік дейді. Барыр біз қазір, емі. Қаралып кетмен, менің меніктер. Хисән мәхәгі? Хәйдәгі? Хәйдәгі? Қаза өйтіп яққан әғым кергіп кедірі. Тедіне бішірем де қалыр меннікті сыған. Бәрін ғаз бұшы қымайды тұртырағай. Мұнса ехі өп көлер. Өп көлер мекәнді? Ана елдіған әбіз Ирияз дұсы мен рәқатләніп бірді сабанға айлықтауы. Тұр-тұр, шыманды бұл мұнтайын ғанын жұқма. Ирияздыға қадыр егіп бетімді. Вальтақ уақыт өтіп кеткен шыл. Бұна енекінде бішіріп алам қадыр мен. Қарап тұр. Ой, ертәрі сұғып кетті қайым меннігенің. Байтақ қынаны, дүния, шын сайыл бұсырақ ерігі, әзімдіңі ятсаңсыр. Илен ауыз, бігірек көп үлейді. Нәсе қарап тұрағы да, нәсе қарап тұрағы да, илен. Мұнса оңына да ба, мені кәзе ұқиға, илен. Рахатлықтары, әқдәмлі. Әсіне түге! Әсің түге! Анау, шампун деген немәрді. Түге олай мен, құқырай әмекан кеп тұрамда осы ол шампундан. Түге, 10 ел әлігі оңғанда әнәй.
إيخ إلي كيما سيستة إركت هو منان رخت لن درب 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 يواتر غاي نقبل أيه نما هو إركت بنا أسو قطقتا نيما قرنك يهو عنده إركان هو وذي سيستة الفاتوري تبيوع وذي كوذي لأس الترمي إيخ Yeah.
سي بيش بطر قينانا قيمة غندا بشتة هونا عندا أين قوين نار دي حترك مالينا لين يا قرام كادر قوين نار كيف كنا قوين نار ده قيمة خلاب سي يسرق سخار يلا أي رخب كنا رأي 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 أتنا تفضل بارك سي براس قيم ده صابن ده أوبا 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 إيه ده دي بقى كريم تعمل ليه بشر ديك تعمل ليه أبقنا ده غدا باشا غير قبطة بقرقتم أبس هنا قرطق منان؟ إيه ترطي هنا من سايح بالراتب أي إيه قال سوريك سايقنا شو الخطر تعملي بلغان ما تروش هذا مالا أي تغن دي كاسس كاها نق تعملي بلغان ساسكا قضاها هنا كلشاتي هام بس قالا بيك كلشتي من سالا بيك كيلشتي هلات قوي ما عطا بيك كيلشتي اي تعمل بغان دا قوي ما ساك ساك دا تعمل بغان خط عيمة ونق تعمل بغان لا من سالا باشن جو دا شامبون ما ويز عرق لار اشقب جو دا مينك ما مين لار بيك او دا اشلايد بشلايد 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 صابت او هنا بغار يكور اشمين اشلايد بشلايد بشلايد سيكيدا دونيو